Oletko väsinyt? Tere! Tere sõbrad! Kõikist ütlesite mu soengu kohta midagi. See on nagu Tamme Tõru praegu. Tanel Kiige on ka persis. Ja mul on ka võibolla vahepeal. Ma ei saa alati olla ka ju perfektne. Nagu ma aru sain, üks nädal Kristinaga ei ole enam ainult üks nädal Kristinaga. Vaid sellele tuleb jätk! Teine nädal Kristinaga! Meie teame, kellest tuleb üks nädal. Jaa. Ärme praegu kohe ütle. Teame niimoodi, et te panete kommentaarides kirja. Mis te arvate, kellest tuleb üks nädal? Me oleme temast rääkinud ka. Oleme rääkinud küll. Ja. Ühesõnaga, pakkuge nimesid, pakkuge ükskõik keda. Pakkuge, mis teil pähe tuleb ja ma arvan, et keegi teist arvab selle ära ka. See ei ole mingi maailm kõige raskem. Jep. Ja mis seal ikka? Me vaatame siis kahjuks... Teist päeva Kristjan elus. Teisipäeva. Teeme panused ära. Kas ta joob? Ma olen suht kindel, et joob. Reaalselt terve nädala paneb tinunni või? Vaatame. Jälle või? Mida nüüd? Kohtumine advokaadiga. Kristina tootab ees rohkelt shoppamist kohtumine advokaadiga. Oh. Mis ühendab Kristinat ja Keter Jaanit? Saame ka kohe teada. Kristina Seelik. Tere tulemast vaatama tõsielusarja üks nädal Kristina Pärtel pojaga teist osa. Täna on nädala teine päev, teisipäev. Mina olen Hugo ja esitan igas osas Kristinale 10 lihtsat küsimust, et tema olemusest paremini aru saada. Ja jätke meelde, et tema olemusest paremini aru saada. Öökapp või riiul? Kumb see parem variant on? Pihke väsita päev. Hakkab pihta. Ma juba tunnen, kui raske see tuleb. Ma ei suuda. Nüüd puid kommentaarides panin tal täitsa alab. Tulin just ülikoolist, vaatan praegu tööl seda videot ja olen lihtsalt tänulik, et minul nii pikad ja väsitavad tööpäevad ei ole. Täna on teisipäev, nimelt siis teisipäeva hommik ja kuhu me ikka suundume, kui mitte trenni, sellepärast, et ma rääksin teile eile ka, et me üritan ikkagi igat oma hommikut alustada treeniga. Ma lähengi nüüd trenni, siis ma läheme shoppama. Mul oleks uusi riided vajas. Tere, Kristukene! No, tšau! Marjan! Hüään on ka kohal! Top hüään! See neljapäevane pokker kinnitati ka ära nüüd. Okei. Okay. Nii, et tule ka. Mul on see, et meil on Brigittega üks golfüritus ja Viru aamine on ka veel. Jah. Need ära. Kas ma kuulsin õigesti pokkeriritus? Märksõna ütles meile booker või? Booker. Mida see tähendab? Pee saa mängi golfi või? Päris mängi! Nii, Siim kirjutas mulle, ma vaatan. Aga kui sa tõesti tunned, et sinna soolakambrisse ei ole vaja minna? Ta on nagu siis see event, kes nagu voisse saadab. Ma ei saa praegu kirjutada, ma saadan voissi. Ma vihkan inimesi, kes voisse saadavad. Käige perse kõik reaalselt. See oli tekstimisjutt. Ja kui sa tahad mulle voisseda, siis helista juba. Helista! Seljapäev. Iga päev on seljapäev. Arutame, mida kroonika meeleolud sauendadele selga panna. Mingi ju vaatan mingi, miks inimesed ei pannud teemasse, aga ma ei tea, tehkus mingi gold party, white party, red party. Aitab äkki nende märksõnadega või? See episood on nagu väga hull. Iga lause. Iga lause. Iga lause. Ekraanil. Gold party, white party, Kroonika meile jaud. Kroonika peoni on veel aega, kuid siit tulevad teisipäeva esimesed küsimused. Kumma valid, kas mees või naine? Selle küsimusega saab aru nüüd, milline Kristina on? Mees, naine! Mida vittu? No see ei ole isegi raske valik. Mees, sulle naised ei meeldi. Ei, ma mõtlen just naised, sest naised on võimsad ja ägedad ja lahedad. Mehed on haisvad ja nõmetad, aga ei, naised ju... Sa oled ise... Kõik on absoluutselt kõik, kogu valik, mis nagu sa... Omadus sõnades, mis saaksid öelda. Mehed on värdjad, mehed on laisad, mehed on haisvad. Tea, hais on küll natuke. Ma ei saa sellest küsimusest tegelikult nagu üldse aru, et mees või naine, kas see, kellega ma koostan elada, kas see, kellega ma kõige, need inimesed, kellega ma kõige rohkem suhtlen, kas mu parim sõber on mees soost või nais soost? Ei, suva. Suva. Hugot ei koti. Tal on jumala suva. Kumb on sinu element, kas maa või vesi? Vesi, sellepärast, et ma olen kalade tähtkujust ja mulle väga meeldib ujuda. Kristina on minu tähtkujust. Sest ma olen
Kalade tähtkuju, seepärast ma valin B. Teravis loogika. See on geniaalne loogika, ma ise ei oleks selle peale tulnud. Vaata, mina oleks, vaata, kui mul küsitakse sama asi, maa või vesi, vaata. Ma olen kaksikud, inimolendid, inimolendid tooks maa peale, seega maa. Sa oled geenius, aga? Geenius! Siin tuleb üles. Kollane või punane? Mida? Mis fucking küsimus on? Kollane või punane? Must ja valge juba oli, jah? Jah, must ja valge oli, et äkki järgmine on kõrdi roheline või kõrdi roosa või? Vabalt võib olla, me ei tea, Hugo on lihtsalt, ta on nii ettajamatu, seda aru. Ta on nii kaval, ta on nii tark, intelligentne. Pigem kollane. Aitäh, 10 teisipäeva küsimusest 3 on vastatud. Naine, vesi, kollane. No see küll ei ole. Mulle kollane, naine, vesi. Jah. Eks siis... Naise kusi oli kollane. See trenn oli nii väsitav. Ma ütlesin küll ise, et ma ei juba hommikuti trenni teha, et siis ma saan seda energiat, aga täna kuidagi, no mul ei nii pikk paus, et võib-olla sellest, et nüüd lähme koju ja siis ootame Toru Jürisi. Ehk siis ta lihtsalt ühe nädala Kristina saate jaoks. Ta käis siis nii palju kui tõjudes, käis treenis. Ei just nii. Sest pikk paus oli... No mul ei nii pikk paus, et... Nagu vahele jah. Yes, sir! Toru Jürisid. Kurat, see monteerija on täna hakkanud hullu panema. Ei, no ta on ikka hoos, näis. Sa vaatas, kurat, ma olen geenius vist. Kommenteerite ka eelmise episoodid, et monteerija vist nagu siuke tunnu nagu esimest korda monteerisid. Kõik efektid, mis on, pohkui paneme kõik sisse. Noh, naudin, aga natuke on kurk ka, et mul on see lapsevaba nädal. Ma olen praegu olinud 3 nädalat lapsega. See on see hetk, vaata, kui sa saad aru, et sa ütlesid valesti, vaata. Täiega naudin seda lapse... Või tähendab, ma nagu ma peitsan kurb ka ja laste olevad. Saan minna nagu sõpradega edasi veel kuskile trinki tegema, kui ma tahan, mitte ma ei võib oretsema. Tahan ma ka ruttu koju minema, et ma pean nagu lapsehoidja võtma või mis iganes. Oluline nagu see detail. Peaste saab sõpradega... Drinksi. Drinksile minna. Nüüd lähme siis teeme väikse hommikusöögi ja ootame nüüd seda torumeest, et ta lõpuks mulle torud korda teeks. Mõtlesin, et ma telliks Voldist midagi süüa hommikuks. Vala aja, Kristina ja Volt. Hästi raske on tegelikult, kui sa oled tervisliku elustiili peal ja nagu käid trennis ja siis tahad kuskilt süüa tellida. Mine perse! Ta oli veel väsitav tööpäev ja nüüd on tervisliku elustiili peal. Samal ajal kui teile pani kahes erinevas kohas pani drinksa või? Ja kus juures? See on haige. Alkohol nagu siis on kalorid või mis? Ja inimesed ei tea seda. Alkohol on väga suur kalor. Väga suur. Ja see, et sa mingit skinny bitchi teed, no ega see väga ei aitana. Mulle väga meeldib munapuder. Mul on nagu hommik... Munapuder. Katrahelbepuder või munapuder. Ja siis ma söön seda nii kaugu, nii mul südale pahaks. Ja siis ma valin uue toidu, et ma võin süüa, nagu ma sõin vahepealt tatrahelbe putru. Sama. Ma panin putru, lihtsalt putru. Ma sõin mingisugune 4 aastat järjest, iga hommik, kogu aeg. Ja sõin selle hetkeni, kuni nagu... Ja enam ma ei suuda süüa. Munaga täpselt sama. Ma ei suuda süüa muna. Jumala pärast, see on mingi kiiks. Ma ei saa olla ainult, kelle nagu see on. Ma arvan, et seda on palju teile mida. Pastaga mul on sama, see on lihtsalt seni maani, kui ma mingi... Teate, ma võtan munapudru burrata ja avokaadoga ja tomatitega. Jep. Olemas. Jep. Mis sulle meeldib kanda? Ma olen hullult hakkanud aru, see on nagu pintsakleite. Ja vahepeal ma kannangi niimoodi, et ongi, et on nagu rinnahoidjat, on alt paistab. Aha, rinnahoidjatest rääkides. Vaata see sama reklaamklipp. Sa oled valmis mahlaseks, klatšiks ja kreisideks seiklusteks. Kristina ütles, et Urmas Eroliiv ütles, et teadkundest ei oleks teha äge reklaami. Need samad rinnahoidjad võiks panna oksjonile ja need maha müüa. Samad olid judinad selle jutu peale. Ja mis me arvame sellest? Reaalselt? Mida me arvame sellest? Reaalselt? Kes seda ostab? Mina ei tea enda sõbrannadest ühtegi tüdrukut, kes need näiteks kanda saaks. Ja see on okei. See on nagu sõna otses mõttes, see on nagu perversus. Ja Kristina, mul on nagu kaju, et sa pidid isegi siukest asja kuulma nagu, et keegi sulle siukest asja pahas. Mida sa nagu ütled isegi siukest asja pahas? Sa oled mingi, kas äkki paneks enda aluspüksid panna oksjonile, et keegi tahab ära vastama alukeid äkki või? Ma ei kuule. Kui rinnahoidjat on alt paistab, ei ole, et nüüd ühesõnaga. Ei! Et
samad! Need samad! Need fucking samad! Oh my god! See ongi perversne! Montaasist vahepeal sa näed mingisugused asju ka, vaata. Ütleb nii mõndagi monteerija kohta. Selle monteerija kohta küll. Kui pikk sa oled muidu? 1.78 m. Oota, vabandust, mul vist torumees helistab. Ja hallo, tere. Kus mehed on? Torumehed. Jah. Nad ei ole vist tulnud veel? Ei, ma ei tea, autos ei saa praegu. Ta ei ole üles tulnud. See on probleem. See toru siis on siin. Ei, ma tean. Ma olen alles uus elanik siin, et ma nagu ei teadnud. Ja. Aga ma nüüd ootan, et kus nad siis on. Ei, nagu, selge. Mina tulin jälle vaatama, et kas ta teeb. Tal on ju siin vaja... Ülevalt on vaja tindi kirjus. Mis siin toimub lihtsalt? Täielik bardakki. Poramees tuleb sisse. See on mingi neli asja korraga. Ei, viis asja. Üks end filmib. Kristina räägib samal ajal moe loojaga. Siis tuleb mingi vanamees, kes tuleb kontrollima, kas ikka tehakse tööd. Torumehed ootavad all tegelikult. Siis nad helistavad. See on mingi, mida siin, mis siin toimub? Siin on nagu täielik bardakki. Mingi ühis, me üritas siis, et praegu sisse tulla on mul üks lukus. Aga et me läheme New Yorki. Raulikult läheb edasi, nagu midagi poleks juhtunud praegu. ühistu esimees oli, aga me läheme New Yorki. Mulle meidub kõik. Meil on siis selle hõbe logo märka. Issa kui cool. Jaa, see on päris äge. Näiteks, no sellist saab pikka varianti ka teha või siis ongi, et viskad mingi. Mis te pakud tulla hommikumantlit praegu? Ma vaatan ka, et see on nagu sükkad, mis sa ikka pärast pesu rahulikult selga maled. Oh, see on päris... see on midagi, mida ma kannaks täiega. Tere! Tere! See Siimu eilne, see teibi võttis maha. No siin vähemalt üritas ja üritamine on pool võitu. Nii, Voldike peaks ka kohe jõudma. Mu tellimus jääb veel hiljaks. Ma ei saa kurjaks saada sellepärast, et ma ju tean, mis siin kesklinnas toimub, et see, et üldse kohale jõuab. Sa ei saa kurjaks saada sellepärast, et on su toetaja. Ma mäletan neid aga, kui Tartus olid need punast arvis ikka palju punane. Tellitoit.ee Sa arvas, oli nagu tuli nagu esimest korda, see oli üks esimesi nagu neid. Enam ei tööta vist. Ma ei tea, kas see on. Nad on OG'd ikka. Nad on OG'd plus repraisk. Toimib. Jaa. Voldi hullerid on mu lemmikud inimesed kogu maailmas. Kui nad kohale õigeks ajaks tule, sa saad kurjaks ja millest sa räägid? Lifehack, et kui te lähete baari ja ütled, et ma tahaks hästi vähe jääd, et sa mõtled, et sa saad rohkem jooki, siis tegelikult sa saad lahjama jooki, sest et alkoholi kogus on sama, ainult lihtsalt siis mahla kogus muutub, et tegelikult on mõtekam hästi jäärohkeid jooki juua. Ratkus õpid. See on veel harif saade peale kauba. Jää, mis on alkoholi, see sulab nii või naa kiiremini, sest alkohol nagu sulatab jääd palju kiiremini kui mingi muud asjad. Tee research, eks ole? Mees, research. Do your research! Jah, sa ütles teenindaja nipp. Taeda, see on nii, et mina usun teda rohkem kui sind praegu. Osa, usu, jah. Ma olen õppinud hästi toituma viimaste aastate jooksul. Et varem oli nagu see, et ma tahtsin nagu hästi toitud, aga ma ei osanud, et mul ei olnud seda teadmist juba nii palju, et aga nüüd ma olengi nagu lugenud ja õppinud ja... Ta pani meiki peale nägida. Mis on ta siis? Nägid meiki või näinud? Jah. Siin selgelt ei näinud. Mine puit! See on green light. Kris vaatab sulle praegu otsa, ta on mingi mees. Ma tahan ikka, et meil töö jätkub. Ma katin välja selle. Takso juht. Ma räägin, on vaja tervese linn korraga üles kaevata, et... Sa sõidab premium poldiga. Mhm. Me oleme siuksed rotid sinuga, jah. Me oleme räiged rotid. Sõidame basicuga. Kristina poob premium ringi, jah. Kristina, kuidas sa elad? Kus sa raha saad? Võibolla, et kui me viimase osa juurde jõuame, siis me helistame Kristina ja me küsime ta. Kuule, sõbranna, sa oled 7 päeva järjest shopand ei joonud. Kus sa türa raha saad? Kas selle saatest ju raha tuleb? Jaa! Callum Scott tuleb Eestisse ja ma olen tema väga-väga suur fänn. Ja siis ma lubasin ürituse korraldajale, et ma teen väikse loosimängu ja aitan promotada seda üritust. Ja ma nagu hea meelega aitan seda promotada. Ma ei saa ise raha, ma ei saa mitte midagi sellest. Noh, saangi piletid.
et nagu hea meelega aitan, ma tahan, et kõik tuleksid. Ma juba mõtlesin, et noh, sealt tuleb see raha, aga ta ütles, et ta ei saa sellest raha. I'm in the corner, watching you kiss her. Oh. Vaata, kui võrratud on. Minu kallis kallam. Siin on väga hästi, jah? Siin sama. Aha, see on number üks. Ehk siis te kuulsite õigesti neid shoppamisi. Tuleb veel. Oh, see on ka päris cool. Jaa, see on väga minu. Ketter. Jaa, nii just võttis ei mõneda. Päriselt. No siis ma saan Ketterga twins ja, olla. Absoluutselt. Ei, palun ära ütle, et see on see sama. Kui me enne küsisime, et... Mis ühendab Kristinet ja Ketter Jaanit? Saame ka kohe teada. See on Lindexi mingisugune top. See on, ma arvan, reaalselt nagu suurem clickbait. Kui kõik mu pealkirjad kokku olema pannud, vaata. Aga mis sa mõtlesid, mis olul oleks võinud siis? Ma ei tea, äkki nagu kuidagi seotud või mingisugune saavad kokku ja avastavad... Et sugulased äkki või? Mis asja, aus küsimus või? Crystal P, Ketter J, sinu uus sugulane. No, tegelikult on cute. Oda, aga ta reaalselt võtab samasuguse fiti nagu Ketter Jaani. Ilmselgelt. See on douche move. Nii palju ma naiste fassioonist olen aru saanud, kui sa tead juba, et mingil naisel on see olemas, siis sa nagu lihtsalt juba puhtlalt selle pärast ei võta. Ma ei taha nagu samasugune välja näha. Meestel on see, et kui sa kannad samat fiti, saad mingi. Saan Ketteriga minna põllu peale. Mooni põllu. Jaa, jaa. Lilli korjamas või mis iganes. Ma näen nagu Ketter Jaani nüüd välja ka kohe. Jaa, te olete sugulased ja. Tähendate sugulased nagu ilmselgelt veid sarnast on. Ei pannud lauluga ta. See on banger too. Lava valguses. Mikrofon käes, see on sinu elu parim päev. Issa, kui ägedad need, siin on what? Tavai, Kristina, osta rinnahoidjad ja paneme müüki. Kristina, mis meeldib sulle rohkem, kas kuld või hõbe? Polegi huuga tammu näinud. Ma mõtlesin, et kuidagi mõnus rahulik praegu. Jaa, siuke rahulik vaatamine. Just ja siis tuleb huuga. Kuld või hõbe? Ma pakun kuld. No ikka kuld, no. Kuld. No sellepärast, et mulle meeldib kullast ehted ja kuld on kallim kui hõbe. Kumb Eesti president on sinu lemmik? Kas Lennart Meri või Kersti Kaljulaid? Kersti Kaljulaid. Sellepärast, et Kersti on boss babe. Ma reaalselt... Kristina, ei. Ajatis, kui naine on president, on boss lady. Siis on nii boss lady, boss babe. Nagu, ta on president. Olgul rahulikult president. Mis ma ütlen? Alari kohta ütlen, my man vä? Top G, my man! Let's go, boy! See ongi lahe, see ongi tore ja nii peabki olema ja nii on õige. Boss babe, Kersti! Ta on tugev Eesti naine ja ta on väga suur inspiratsioon teistele väikestele tüdrukudele. Oh, just nii! Seda on vaja öelda! Oleks võinud sellega alustada? Kas lusikas või kahvel? Mine! Lusikaga saab kokteile segada. Mida? See on isegi hullem küsimus kui buss või rong. On küll, jah. Lusikas või kahvel? Pane käima, ma olen vaatud kuskil teemalt korras seda, mul teeb kõrgs, ma ei saa. Jota, ja mis ta vastus oli? Lusikaga saab kokteile segada. Okei, no muidugi kokteil jälle. Tervislik eluviis. Tšau, kallikene, mis sa teed? Ma olen praegu kodus teki all ja mul on väike pohmelli. Tšau. Kellega ta rääkis? Ma ei tea, ma ei saanud aru. Teisipäeva hommikul, mul on pohmelli. Elistame Kristina Piile või? Kell on palju arvestada tegelikult. Suva ja siis ta ikka. Kell? Kristina P! Kes oli teisipäeva hommikul pohmellis? Ei olnud! On küll! Lohe on see, et teisipäeva hommikul oleks pohmellis, see on tore. Super! Kuule, aga Kristina ütles, et meie vaatajatele ka, et meil on lubatud väiksed nagu nii-öelda rassistlikud naljad ka natukene. Rassistlikud naljad ainult siis, kui need on naljad. Jaa, davai, Enpäässi me ei saanud, aga... Paljud mõtled, et aga Kristina, et sa oled ju ise manager, et miks sul on nagu manageri vaja või miks oled? Mul ongi see, et nii palju on mingi läbirääkimisi ja inimestega mingi kokku saamisi, et lihtsam on teha seda kahekesi kui üksinda. Kui sa küsidki liiga palju, siis sa oled ahne, küsid liiga vähe, sa oled loll.
Et kui mina seda teen, siis see on lihtsalt... Siis on lihtsalt õigla lind. Kuus lullid. Ja ma saan ka raha, no, ilmselgi. Läkib kõik katte, võtta. Kuidu palju on Marin küsib 10%? Ma arvan 20. Vabandust, Kristina, aga tänane seitsmes küsimus on väga tume. Kas elu või surm? Ma ei viitse enam. Jah, ma ei viitse. Hugo, palun lõpeta ära. Kirjutage küsimusi, mida Hugo võiks küsida. Jaa. Pange kommentaaridesse alla. Ma tahaks naerda natuke. Ma tahaks naerda. See on räme content. Ja siis me loeme need ette. Kirjutage palun küsimusi, mida Hugo küsiks. Yeah. Ja me loeme need ette. No elu. Elu pigem sellepärast, et mulle meeldib elada. Kumb meeldib sulle rohkem, kas lumi või vihm? Ma valin vihma, aga sooja suvevihma, sest et siis on mõnus. Aitäh, 8 küsimust 10 on vastatud. Küsimused on siuke äike päike praegu, aga ma oleks ikka piinanud teda ikka oluliselt rohkem. Et hetkel on kõik siuke äike päike ja mina olen väike ja noh, siuke lihtne. Ja ootame advokaati, et saada teada, mis on minu saatus. Mis sõudega tegu? Kuule sa valgust tegi siin jube tomedaks. Tervitus! Armas plika! Kristjan, minu nimi? Kristina, väga meeldib. Väga meeldib. Meil on sarnane nimi, tundub, et... Tundub, et klapib, tõesti. Ma loodan, et klapib. Kas ta hit upis praegu seda? Kristina! Vaidleme. Vaidleme muidugi. Mul on selline, et mina ise tunnen, ma ei ole mitte midagi valest teinud. Ma väike laps ja ma ei taha 5500 eurot maksa. No aitäh sulle ja loodame, et me ei näe mitte kunagi. Nali. Ja nüüd ma lähen saan kokku oma ühe väga hea sõbranna, kahe sõbrannaga, kellega ma olen siis koos baarides töödanud ja restoranides, Alissa ja Ketter. Mis on siis see on? Maitse. Väga loo nootud sõbrannana. Mis see siis on? Tunnen, ma ei tea, no maitse lihtsalt. Come on! Okei, okay, kuidas sul see lahutus läheb? Kuidas te kõik saab? Ei taha. Ega ta ei taha tegelikult, et... No, sõrmust ma enam ei kanna, nagu te näete. Ma arvan, et ma jäängi üksinda, mis on fine. Kes see mind tahab? Ma olen mingi üks... Ma olen lahutatud ühe lapse ema. Siim ütleb kogu aeg, mina tahan. Me oleme, ei tõnna arva, siin on arvas ja tore, aga ma lihtsalt, mul on vaja korraks ikkagi üksi olla ja üksin taarata. What girl summer? Ma lihtsalt elan oma elu, kui reaalselt tuleb keegi, kellega mul nagu klapp ja toimib, et okei, okay, siis ma nagu annan sellele võimaluse. Enne Siimu, mis mehed need olid kõik, kariluusereid ükshaaval. Oli küll. Oled Kristina X-mees, vaatad sa saadet. Nojah. See jutu on mulle meeldib. See on nagu äge. Jumal äge, et sõbrannad, no nonsense sõbrannad. Ja räägivad nii nagu... Ja ausad. Ja nii, räägivad nii nagu asi enne. Ei ole, et ma arvan, et sa lähed Türki või Egiptusesse. Muidugi väga, väga veider. Sükkast asja nagu nii avalikult nagu rääkida, aga noh, vahet ei ole. Aga me peame välja minema siis ju. Mida sa? Kustan küll. Ei, aga tegelikult me võime minna küll veel. Mis te laupäeval teete üldse kest? Mina olen tööl. Me oleme tööl Erinevalt sinust, Kristina, me töötame. Reedel olen vaba. Lähme suvel välja. See on see hetkõras, kus sa... Vaatame oma kalendrit, vaata. Ma olen nagu terve suvi tööl, aga lähme suvel millalgi välja. Lähme suvel välja, see nagu näitab, et inimene käib tööl. Aga nüüd teisi päeva kaks viimast küsimust. Ma juba igatsesin siin suuga. Kumma valid? Kas auto või jalgratas? Tee saade natuke paremaks. Kuidas? Kuula, mis praegu toimub. Mida nad just rääkisid. Küsi võib-olla midagi selle kohta. Küsi midagi täpselt selle jutu järgis. Ei, pohvui! Küsime, kas auto või jalgratas. Kuu või päikeana? Auto. Sellepärast, et mul on väga ilus auto, millega mulle meeldib ringi sõita. Mis on sulle tähtsam? Kas jõulud või jaanipäev? Okei. Ütleme nii, et see nagu... Veit sa saad inimesest aru, et mis tüüpi inimene tegemist, kas ta valib joolud, just ta suure tõenäoliselt on perega, või siis ta valib jaanipäeva, kus ta suure tõenäoliselt on küpsis ja kuskil... Sul ait on juba nii madala langenud, et sa nagu üritad sellisest asjast ka positiivselt leida. Ma proovin.
jaanipäev kindlalt. Pühajärve jaanipäev. See on muidugi Pühajärve jaanipäev. Jumal huuga ma ka vaatan. Jaanipäev kindlalt Pühajärvel. Aga neil on õigus jaanipäev, jah, sest et jaanipäev on alati öeldud. Jaanipäev on minu püha. Aitäh. Teisipäeva 10 küsimust on vastatud. Teisipäev hakkab vaikselt lõpule jõudma. Ei tule seda lauset. Palun ära ütle, et tuleb see lause. Pikke väsitub päev. Homme tuleb järjekordne tegust päev, et meil on siin Ingrid juurde lähme näohooldusest. Siis me läheme süüa tegema mallukaga, siis me läheme ilukirurgi juurde. Aga oli tore päev teiega ja näeme juba homme. Tšau! Tead, see oli nagu tulemas. Ma tundsin, et see on nagu keele peal, kus ta ütle. Tal oli väsitav päev. Sa surid ära? Mul pole pulssanud. Meil oli pikke väsitav tööpäev. Oli, jah. Aga sõnaga, sõbrad, kui sul see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgust maha ja magaks. Nii et, jah, olge tublid. Ja vastake, mida Hugo küsiks. Jah. Tšau, paka. Tšau. Привет, Андрей. Привет, Андрей.